Nes I brynu camera dim ond am bod fi eisiau cadw'n heini. Dyna'r unig reswm, oedd dwi'n hogan ffarm, oedd gynna I ddewis o'n i'n meddwl, os ydyn ni'n cael ci, neu os ydyn ni'n mynd yn hosman neu rhywbeth, oedd yn mynd i wneud I mi fynd allan a pidio diogi yn y tŷ pen o'n i'n meddwl well mi fynd allan, achos dwi'n neisiach efo bobl eraill pen dwi wedi bod yn cael dipyn bach o marfer corff. Nes i'n meddwl, reit, dwi'n di brynu camera. Ac o'n I rioed wedi bod efo diddordeb am ni yn yr ysgol, na dim byd, nes I ddim gwneud lefel O, nes I ddim gwneud dim i'w dim. Ac o'n i'n meddwl, dwi ddim yn dall yr art, dwi ddim yn dall yn byd, ond oedd hynny'n broblem. Na I brynu camera mwyn edrych yn efo meddwl, mae hwn yn eistedd fan hyn, rhaid ni'n mynd efo allan. Ac ar ôl cael un, a cael un bach, 350D o 8 megapixel, o'n i'n meddwl, diawgs, allai ddim rhaid hwn I lawr. O'n i'n meddwl oedd o, o'n i'n methu rhaid o lawr. A dyn, nes I brynu camera yn Tachwedd 2005. Nes I dynnu llun yma yn 2006 a miloedd o'r eraill, o'n i'n methu stopio. O'n i'n gweithio llawn amser yn swyddi arferol, sef o'n i'n gynghorwr I Relate, cyddeall, o'n i'n gwneud gwaith surgery, oedd doctors yn dweud, mae gen Wedi ma boen yn I bol, cyrni pen, di-press, oedd bobl neu gyd yn dod atai. Ac dyna'r gwaith o'n i'n gwneud. A wedyn rhwng y sesiynau weithiau, o'n i'n mynd allan I... A nes I gwarfod nhw yn mis Mawrth, nes I ddigwydd meddwl, cael dad yn rhoi papur newydd mi ac yn dweud, dyma hen bapur a gweld cystadleuaeth yn meddwl, reit, diwgs mae'r llun yma yn gweddi'r cystadleuaeth yma. A'r peth nesaf, o'n I ar y ffordd I Singapore. A fatha, wps, ar unig ffordd dwi wedi dysgu, be di raw file, be di uffen di raw file, ond erbyn, wrth gwrs dwi'n gwybod, ond dwi wedi dysgu drwy darllen cylchgronau, drwy'r amser a trio, a o'n i'n meddwl, rhaid ni brynu swp o lyfrau I mi gael gweld pwy di'r mawrion yn y byd yma, ond bob tro o'n i'n gwneud hynny, neu'n meddwl bod fi'n mynd I brynu, o'n i'n teimlo'n sal achos o'n i'n meddwl, paid a ponsio Llinos, mae hein yn ffantastig o sgil gen y bobl yma, paid a trio. So o'n i'n meddwl, rhaid, dwi eisiau trio, so na I roi nhw lawr. So rhyw fatha, o'n i eisiau bod yn naif, o'n i eisiau bod, eisiau mynd allan I chwarae mewn ffordd, ac o gynnau'r camera, so off o fi. So, mynd I Singapore efo'r brief o dynnu llun... Mae ti symud i'r beth i'r dde? O ie. Oce. Dyma ni. Na? Ie. Let go. Pwy sy'n fod? Reit. So, y brief oedd... Ac o'n I roed I cael... o'n i'n gwybod be oedd brief. O'n I roed I tynnu llun bobl yn y twllwch. Pobl oedd yn symud o gynnau press badge yn rownd yng Ngwar. So, sôn am beth I out of your depth yn Saesneg. Ond dyna fi o fewn 6 mis o brynu camera. Ac ers hynny, dwi wedi penderfynu. Wel, nes I fwynhau yr amser yn ofnadwy. Ges i'r llun yma i'r fewn i'r calendar. Hwre. Ac bob dechrau o fan hynny cael syniadau am y busnes ma o dynnu lluniau. Achos o'n i'n meddwl, wel, dwi'n mewn cariad efo tynnu lluniau. Beth sy'n mater fi, dwi'n bron yn 50, dwi'n just mewn cariad, ac dwi'n methu stopio, ac dwi'n deffro'r nos, ac yn hollol di cymryd yn mywyd I drosodd. Ac gwbl o'n eisiau, colli ddim bach o bwysau. Ond nes I benderfynu, na'n amser I fynd I coleg, sori. Ond a wedyn, mae'n rhaid rompio drwy'r pethau yma rwan, achos dwi wedi gwneud be dwi wedi gwneud drwy gofyn I bobl, gofyn I boi Theatr Clwyd, dych chi'n angen rhywun o'r gymuned yn eich stafell cymunedol a hyn a llall. A just gofyn a mynd i'r steddfod efo stondin, dyna lle da iawn wrach bod ni'n angen addysgu plant. Wel, mae gynnu ni angen addysgu plant bach a pob math o plant, ond os da chi'n mynd i'r steddfod, mae'n gwneud stondin mwyaf siapi yn y byd y tro cyntaf. Ond o bobl yn dweud, lluniau, na, da chi wedi peintio nhw, na, ffotograffiaeth. So, mae gynnu ni angen wrach addysgu ni'n hunain felly yn oedolion o'r Steddfod yn ddim yn lle drwg. Pam bod rhaid I celf fod yn y lle celf, ynde? Dwi'n gwybod, bod chi'n credu bod o'n gelf, ond
So nes I gael arddangosfa, neu fynd drwy hein reit gyflym. O'n i licio'r, ydych chi'n tynnu llun o goeden a ydych chi'n meddwl bod o'n ffab. Wel, dwi wedi gwerthu sawl un o'r hen. Llun tegid di hwnna, ond gwrth i weld hwnna later on mewn ffordd arall. Mae hein, jyst o'r ardal, mae hwnna yn ymyl Theatr Clwyd, jyst methu roed y camera lawr a dim yn myndio gwisgo balclafa a mynd allan yn y bore a gwneud be mae lot o amaturiaid pawb yn ei wneud, ond dwi'n dod o hyn o gyfnod byr iawn. So rhaid chi, mae pawb sydd fi di'r ffros ar top y peint, dwi'n meddwl, ydych chi wedi cael hanes swmpus bobl sydd wedi bod wrthi am blynyddoedd, wel ydych chi'n cael hanes hogan bach o'n ymwneud. A dyn dwi yn medru gwerthu, wrth gwrs dwi'n mynd i gwerthu nhw'n yn bob munud, ond bob un y hein dwi yn gwerthu nhw yn magacw, a dwi'n meddwl bod gallu addysgu bobl drwy rhoi nhw mewn restaurants a caffis a llefydd da chi ddim yn disgwyl. Dwi wedi borio'r gwerthiannau gorau mewn rhywun siop chocolate bach yn unbych, efo grisiau ofnadwy o anodd i bobl fynd i fewn. Sy'n ni wedi rhoi 1000 o bunnes ar un yn gwerthu fan od. Da ni'n gwybod na jyst mewn galleries mae bobl yn meddwl bod nhw eisiau gweld celf, dwi'n gwybod. Mae rhaid jyst i gyd yn lyniau, o rai mi gael un thema a nes i feddwl am geiaf fel y thema. Dwi'n mynd rhy gyflym? Na? Dwi'n? Oce, mae gennau lot. So, mae'n rwy'n rhywun bell o fan hyn, di prynu hynny ni fan hynny. So, just, fel mae rwy'n dweud, well, is it art, love, or is it decoration? Dwi'n gwybod, yn bwys gwneud. So, dwi'n fframio'r hein i gyd, ac maen nhw'n mynd i wahanol hyn. Mae gennau 4 yn St David's Hall o Hwren, wel, mae'n eich i ddechrau rhywle, rhaid, so, ar un. Stoc? Symud ymlaen. Drws nesaf. So rhyw gwestiwn sy'n mynd ymlaen. Does yn mynd, yn ei hun? Rhaid ar ei ben. So, just pethau dwi wedi weld wrth yn rhaid, dim byd mawr, sgynna'n set-up goliadau mawr. Dwi ddim yn cael y monitron yn sgrin. Rhaid ofna bara menyn heb ddim lot o jam fi.